Ser Podcast. En la cadena SER, El coleccionista de canciones. La música de siempre, contada como nunca. Con Iñaki de la Torre. ¿Qué tal están, amigos? ¿Cómo andan? Bienvenidos al Coleccionista de Canciones, que es ese programa de la SER donde todos son lujos para el oído, porque nos permitimos viajar en el tiempo durante una hora entera para asistir al nacimiento de todos esos estilos de música que nos han acompañado toda la vida. Esas canciones que estaban sonando de fondo cuando estudiábamos, cuando íbamos en el coche con nuestros padres, cuando soñábamos con una vida mejor, cuando venían maldadas también, en fin, siempre han estado ahí. La semana pasada arrancamos esta temporada cortita de verano contando cómo se fraguó el Rhythm and Blues de Ray Charles, y luego, por ejemplo, en otras ediciones hemos visitado el momento en el que Elvis Presley desbancó a Sinatra, para gran enfado de este último. Pero hoy, a base de muchas canciones que a ustedes les van a sonar, porque eso es lo que hacemos siempre, nos toca asomarnos a un día muy concreto en el que se puso la semilla de un estilo que llegó a Estados Unidos en las maletas y en las gargantas de los emigrantes europeos, y que se convirtió paradójicamente en eso que luego han hecho pasar por la música norteamericana de pura cepa. El dulce encanto de la música country. I beg your pardon. I never promised you a rose garden along with the sunshine. There's gotta be a little rain sometime. When you take, you gotta give. So live and let live or let go. I beg your pardon. I never promised you a rose garden. I could promise you things like big diamond rings, but you don't find roses growing on stalks of clover. So you better think it over. Well, if sweet talking you could make it come true, I would give you the world right now on a silver platter. But what would it matter? So smile for a while and let's be jolly. Love shouldn't be so melancholy. Come along and share the good times while we can. I beg your pardon. I never promised you a rose garden along with the sunshine. There's gotta be a little rain sometime. La gran Lynn Anderson a principios de los 70, triunfando con un tema que luego también hicieron triunfar los Duncan Du, o más bien ese tema les hizo triunfar a ellos. En fin, fíjense qué tino, porque precisamente el 19 de junio se han cumplido 100 años de la que se considera que fue la primera grabación de música country a cargo de un violinista llamado Fiddling John Carson. Y claro, era en 1923, la cosa sonaba todavía difícil y dura porque los sistemas de grabación eran todavía muy precarios, pero por lo menos ya se podían hacer grabaciones móviles, lo cual todavía tenía más interés porque acabó siendo lo que alumbró el nacimiento de la música country. Now I'm getting old and feeble and I cannot work no more. That rusty-bladed hoe I've laid to rest. Oh, Master Sam, oh, Mr. Say, I'll sleep inside the sky. But there it's now I roaming with the blessed. Y el country, además, es uno de los pocos estilos de música que cuenta con una resolución del Congreso de los Estados Unidos, nada menos, reconociendo el lugar exacto donde nació. O sea, no solamente tenemos la fecha, sino que tenemos el lugar exacto. Y resulta que fue en Bristol, que es un lugar de Tennessee. Allí se juntaron muchos campesinos procedentes del sur de los Montes Apalaches que se trajeron sus canciones tradicionales y sus armonías de voces de Europa. Esa población rural, digo, estaba formada sobre todo por
emigrantes irlandeses, ya eran muchos de segunda generación y de tercera, escoceses e ingleses que habían llegado allí en el siglo XVIII y en el XIX y que se habían traído también con ellos guitarras, violines, mandolinas y otros instrumentos de cuerda que fueron los que al final eran el origen de la orquestación del country. Todos ellos venían de Europa, claro, pero no solamente había gente de las islas, sino que también había gente de Centro Europa, como alemanes, que fueron los que a la postre crearon la que luego fue la guitarra acústica que hemos llamado. T for Texas, T for Tennessee, T for Texas, T for Tennessee, T for Thelma, that gal that made a wreck out of me. If you don't want me, mama, you sure don't have to stall. Lord, Lord, if you don't want me, mama, you sure don't have to stall. 'Cause I can get more women than a passenger train can haul. Se han fijado en ese modo de cantar, ¿no? Eso le llaman el yodel, pues claro, porque no solamente venían alemanes, sino que vinieron también muchísimos austríacos que trajeron ese modo de cantar, el yodel, que es una palabra de origen alemán. El caso es que, claro, ellos fueron los que se trajeron esas declamaciones, esa especie de gallitos que luego fueron tan característicos de los inicios del country. Luego se fueron perdiendo, pero sí se utilizaban algunas de esas formas de cambiar de nota súbitamente. El yodel no era solamente una forma de cantar, sino que ya era como un subgénero del country. Este que suena es Jimmy Rogers, que no hay que confundir con el otro Jimmy Rogers que se escribe de otro modo, que era un negro que tocaba blues. Este era un hombre blanco y que ya empezó a hacer esas primeras grabaciones en los años 20 y que empezó a triunfar en las pocas radios locales que habían, que luego cada vez fueron siendo más. Pero bueno, era bonito porque traían su música de los Alpes y del Tirol, luego también hemos dicho que venían de las Islas Británicas y de Irlanda, y en fin, que aquello empezaba a tomar formas. Lo que ocurrió en Bristol fue una conjunción de varias cosas, en realidad. Bristol, digo, donde había nacido el country. Allí comenzaron a instalarse estas familias que casi habían estado aisladas hasta que llegó el ferrocarril, o sea, su música estaba encapsulada, casi intacta de Europa, y hacia los años 20 del siglo pasado, pues es cuando empezaron a moverse. Llegó, por ejemplo, gente de todas partes, incluidos los propios trabajadores del ferrocarril, porque eso fue el gran detonante de que hubiera intercambio de culturas. Y también llegaban por allí los vodevils, los shows ambulantes, aquellos que llamaban los minstrels, buhoneros que vendían de todo, vendedores de medicinas milagrosas, y luego había un montón de forasteros que fueron enriqueciendo el ambiente y buscando un poco de fiesta nocturna. One I love. When shall I see him? Oh, no, never till I meet him in heaven above. Oh, bear me under the weeping willow, yes, under the weeping willow tree, so he may know where I am sleeping, and perhaps he will weep for me. They told me that he did not love me, I could not believe it was true, until an angel softly whispered, he is proving untrue to you. Oh, bear me under the weeping willow, yes, under the weeping willow tree, so ye may know where I am sleeping. Por aquellos años 20 andaba por Bristol, por Tennessee, un cazatalentos que luego ha pasado a la historia por su labor de impulsor del country y que se llamaba Ralph Beer, que aprovechando inventos como el fonógrafo, que ya podía transportarse, ya no tenía un tamaño brutal,
Y luego, aprovechando también la luz eléctrica, comenzó a realizar grabaciones allí mismo. O sea, no tenía que llevarse a los músicos a Nueva York, que era algo muy costoso y muy difícil. Por ejemplo, grabó a esta Carter Family, que suena de fondo, que sonaba también en las radios posteriormente, y que, bueno, que era un ejemplo de la música que se utilizaba también en las fiestas, y que hacían esas envidiables armonías de voces traídas de Europa. Ya verán cómo luego ellos tuvieron mucho que ver en los albores del folk. Esto lo hablaremos en otro episodio. Pero ya sabrán que en realidad es en cierto momento cuando bifurcan. Entonces, para un lado se va el folk y para otro lado se va el country. Eso lo contamos después. Pero ese mismo cazatalentos grabó también a otro de los nombres irrepetibles del country, el gran Hank Williams y sus Drifting Cowboys, con este famosísimo Jambalaya on the Bayou. Goodbye, Joe, me gotta go, me oh my oh. Me gotta go pull the P-road down the bayou. My Yvonne, the sweetest one, me oh my oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and a filet gumbo. 'Cause tonight I'm gonna see Mama Shazamio. Pick guitar, fill fruit jar, and be gay, oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Tienes que haber olido mucho estiércol de mula para poder cantar como un campesino. Hank Williams, pionero del country. The hippie does, the fountain knows, the place is buzzing. Kinfolk come to see Yvonne by the dozen. Dress in style and go hog wild, me oh my oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and a filet gumbo. 'Cause tonight I'm gonna see Mama Shazamio. Pick guitar, fill fruit jar, and be gay, oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Fíjense si era sureña también la inspiración del country, que este hombre habla en Patuá, está cantando en Patuá, que era un dialecto del Mississippi que mezclaba el inglés, el francés y el español. Creo que todavía se habla por allí. Por ejemplo, el gran pianista y uno de los pioneros del rock and roll, que era Fats Domino, hablaba muchísimas veces. De hecho, tenía una versión de este Jambalaya on the Bayou que no cuenta nada más que una escena rural de de un picnic en el campo, y está hablando de todo lo que están comiendo, y en fin, es una escena completamente rural. Por eso digo que el country es más rural y el folk es más de ciudad. Pero también aparecían por allí esclavos negros que aportaban otros ritmos y otros instrumentos, como por ejemplo el banjo, que es de origen africano, y que también se trajeron sus canciones de trabajo. Los negros venían de África, pues evidentemente obligados porque eran esclavos, y traían cantos de trabajo que eran aquellos que tenían un estímulo y una respuesta, una llamada y una respuesta. Y también fueron origen del blues esos cantos de trabajo. Incluso traían cantos de guerra. Just a mile or two, lives a little girl named Pearly Blue, about so high and her hair is brown, the prettiest thing, boys, in this town. Now anytime you want to know where I'm going down the road, get my girl on the line, you'll find me there most any time. Now every day and Sunday too, I go to see my Pearly Blue. Before you hear that rooster crow, you'll see me headed down the road.
¿Quién se lo iba a decir, que este instrumento que pasa por ser uno de los auténticamente, genuinamente americanos y sureños, resulta que era un instrumento que venía de ser la transformación de otros que habían venido desde África con los esclavos? Y ustedes dirán que es difícil distinguir entre el country y el folk, y claro, no les falta razón porque nacieron en las mismas raíces, como les decía antes, solo que se ramificaron de distinto modo. Digamos que el country prefirió acompañamientos más sencillos, con acordes casi siempre mayores, vaya, los mayores son, digamos, los más felices y los más fáciles, y no se metían en líos de armonía. Las letras eran más cotidianas y más de amor, por eso hay tantísimas baladas en el country. Y luego había una cosa muy peculiar, que es un modo de cantar que llamaban el twang, que no solamente eran aquellos gallitos que hemos oído antes que venían del Tirol, sino que era esa voz entre nasal y engolada que era muy peculiar del country, que luego el folk no conservó. En cambio, el folk lo que hizo fue sofisticarse musicalmente, luego además triunfó en las ciudades, cosa que el country más bien fue en las radios rurales, y luego también el folk incluyó letras políticas, sociales, urbanas, cosa que en el country nunca se metieron, porque además en el country eran súper tradicionales y sobre todo muy, muy cristianos. Y esto que estábamos oyendo de fondo es el banjo de Earl Scruggs, que formaba parte de varias bandas, por ejemplo aquí está con Lester Flatt, pero que grababa también muchísimo y además lo hizo fantásticamente con Bill Monroe y sus Bluegrass Boys, otras de las estrellas iniciales del género vaquero. Y ahora fíjense porque esta canción les va a sonar muchísimo, porque se la han oído a Elvis Presley en sus principios. Es el Blue Moon of Kentucky. Blue moon of Kentucky, keep on shining, shine on the one that's gone and proved untrue. Blue moon of Kentucky, keep on shining, shine on the one that's gone and left me blue. It was on a moonlight night, the stars were shining bright, and they whispered from on high, your love has said goodbye. Blue moon of Kentucky, keep on shining, shine on the one that's gone and said goodbye. Esta canción es crucial para entender dos detalles importantes de la música, sobre todo de la música del siglo XX. Uno, que este subgénero llamado Bluegrass se llamó así por el nombre del grupo, que ya les he dicho antes que se llamaban los Bluegrass Boys, los que acompañaban a Bill Monroe. Y a su vez ellos tomaron eso del bluegrass del dicho popular de que los pastos en Kentucky, en según qué ángulo del sol, tienen un color azulado. Es muy peculiar. Y el segundo detalle que es importante para la historia de música se lo adelantaba antes, porque este tema lo versionó Elvis Presley para empezar su carrera. Y era muy parecido, pero ya iba mucho más rápido, tenía otra energía y ya tenía ese giro que dejaba ver el nacimiento del rock and roll. Es decir, sirve esta canción para ver las trazas del country, que era una música blanca, en el género que luego se fusionó con la música negra. En fin, es una canción, ya digo, que es casi también un cruce de caminos de muchas cosas importantes que pasaron después. Y luego hay que decir también que, como tantas veces, el papel de las radios fue crucial para difundir las nuevas músicas por todos los rincones del país. Sobre todo empezó la cosa, pues eso, por allí, por el sur. Y sin duda, el gran altavoz que encumbraba a los artistas fue un programa semanal con actuaciones en directo que se llamaba, y se llama todavía increíblemente, casi un siglo después, Grand Ole Opry. Es un nombre peculiar, pero si lo buscan lo van a encontrar porque sigue estando en marcha y tiene su página web y todo. Y allí se emitían desde Nashville, por ejemplo, los éxitos de otro de los pioneros de este estilo vaquero, que ya empezó a endulzar los arreglos con más coros y hasta con clarinetes. Gene Autry, que cantaba esto desde el corazón de Texas. The stars at night are big and bright, deep in the heart of Texas. The prairie sky is wide and high, deep in the heart of Texas. The coyotes wail along the trail, deep in the heart of Texas. The rabbits rush around the brush, deep in the heart of Texas. Cuando llegué a Nashville, la gente casi no respetaba el country. Dormíamos en viejos coches y en hoteles sucios y comíamos cuando podíamos. Loretta Lynn, cantante y compositora de country de los 60.
Deep in the Heart of Texas, uno de los éxitos que lanzó aquel programa mítico, Grand Ole Opry, que ustedes pueden investigar porque es que realmente tiene verdaderos hitos, siendo yo creo que el programa que más años ha durado en antena en la historia de la radio mundial. Otro de los que triunfaba ya un poco más adelante, a caballo entre los 40 y los 50, era Hank Snow, con el que Elvis Presley estaba de gira dando un show de esos de variedades en el que juntaban a varios artistas, cuando el coronel Parker se topó con él en una feria. El coronel Parker venía pues apadrinando a otro artista y entonces le gustó tanto como lo hacía Elvis Presley que le propuso asociarse, por decirlo de algún modo, porque realmente lo que hizo fue un negocio de oro con él. Con este tema tan famoso, I'm Moving On, Hank Snow pues andaba triunfando por todo el país. That big eight-wheeler rolling down the track means your true loving daddy ain't coming back, 'cause I'm moving on, I'll soon be gone. You were flying too high for my little old sky, so I'm moving on. That big loud whistle as it blew and blew said hello to the Southland, we're coming to you and we're moving on. Oh, hear my song. You had the laugh on me, so I've set you free and I'm moving on. Mr. Fireman, won't you please listen to me, 'cause I got a pretty mama in Tennessee. Keep moving me on, keep rolling on. So shovel the coal, let this rattle roll and keep moving me on. Este Moving On, por cierto, lo versionaron incluso los Rolling Stones después, en los años 60, lo tocaban muchísimo en directo, tiene una versión bastante inaguantable los Stones, bastante sucia, pero para que vean cómo el country también estaba llegando a las Islas Británicas, pues en fin, de todas las formas posibles, también por las noticias que mandaban los emigrantes que estaban ya en los Estados Unidos. Y dirán ustedes, aparte de las coristas que se oían en algunas de las canciones y de la Carter Family que hemos oído antes, es que no había mujeres en la música country. Bueno, había muchas menos que hombres, tanto de instrumentistas como de cantantes, pero es verdad que en el puesto de cantantes sí que salieron algunas con voces enérgicas y dulces a la vez, como la de Kitty Wells, que a la altura ya de 1954 la cosa ya estaba bastante evolucionada y con bastante más éxito, y también justo cuando Elvis empezaba a triunfar, lanzó este Release Me, Libérame, que luego ha grabado mucha otra gente, como por ejemplo Tom Jones en los 70, y ha pasado a ser un estándar del género. Please release me, let me go. I don't love you anymore. To live together is a sin. Release me and let me love again. Se han fijado que también hay una guitarra eléctrica ya haciendo arreglos por detrás, cosa que al principio no había, eran todo acústicas, o era una mandolina o era un banjo el que daba la contestación, y bueno, aquí también hay un violín, pero era lo habitual. Pero lo de la guitarra eléctrica ya empieza a ser influencia del rock and roll, por eso me esmero tanto en decirles que esto es los albores también del rock and roll y del principio de la carrera de Elvis Presley. Pero el trono indiscutible de las mujeres, de las cantantes de country, fue para Patsy Cline, que la pobre murió muy joven, pero dejó una estela de éxito brutal porque tenía una voz de oro, que
ustedes recuerdan perfectamente por aquello de Crazy, pero que también es muy conocida en Estados Unidos por su inconfundible guitarra hawaiana, que ya está sonando, que sonaba al inicio de este Walking After Midnight, de este Andando después de medianoche, Patsy Cline. I go out walking after midnight, out in the moonlight, just like we used to do. I'm always walking after midnight, searching for you. I walk for miles along the highway, well that's just my way of saying I love you. I'm always walking after midnight, searching for you. I stopped to see a weeping willow crying on his pillow. Maybe he's crying for me. And as the skies turn gloomy, night winds whisper to me, I'm lonesome as I can be. I go out walking after midnight, out in the starlight, just hoping you may be somewhere a-walking after midnight, searching for me. La gran Patsy Cline, que era el paradigma del drum and country y del sonido ya de los años 50, que también habían copiado y copiaron después mucho tiempo otros, el propio Elvis, por ejemplo, y muchos rockabillys y muchas otras cantantes también, antes de que llegase eso que llamaron el outlaw country, de manos de gente como el gran Johnny Cash, que era el rey del country ya para siempre, lo será, y del que vamos a hablar enseguida. Pero antes nos detenemos, como siempre, en el coleccionista de canciones de la SER, a buscar una breve lectura sobre la música de la que hablamos, hoy el country, claro. Hemos rescatado un fragmento de Dolly Parton, autobiografía no autorizada, que es un libro de Eduardo Izquierdo y de Eloy Pérez, que editó pues Muddy Waters Books concretamente, donde los autores simulan ser la propia Dolly Parton y eso sí, a través de datos biográficos reales, o sea, lo que cuentan es verdad, aunque hagan como que es ella, pues la gran dama del country de los años 60 y 70 cuenta su vida. Y por eso decimos lo de desautorizada, porque la cuenta, pero lo están haciendo ellos realmente. En concreto hemos elegido el momento donde ella, o ellos más bien, cuenta cómo compuso en una misma noche sus dos mayores éxitos, Jolene y aquel I Will Always Love You, que luego versionaría Whitney Houston con aún más éxito para la banda sonora de la película El guardaespaldas. La voz nos la presta, como siempre, Pilar González Ruiz. Direct from Nashville, Tennessee, here's the Porter Wagoner Show. Starring Porter Wagoner, Dolly Parton. El día que le dije a Porter Wagoner que me iba definitivamente de nuestro programa de televisión no fue nada agradable. Me sentía frustrada ante su negativa a comprender, a escuchar y a empatizar. Así que, una vez en mi casa en Antioch, se me ocurrió que no iba a dejar las cosas así. If I should stay, I would only be in your way. Sentada en el salón, decidí que no quería una agria diatriba a oídos sordos como recuerdo de mi despedida. Tampoco le di muchas vueltas, la verdad, porque la solución estaba clara. Pensé, ¿cuál es la manera en la que mejor te has expresado desde que eras una mocosa, Dolly? La respuesta estaba apoyada cerca de mí en una de las paredes, guiñándome sus 6 cuerdas. 2 horas tardé en componer I Will Always Love You, no más. Los versos brotaban solos, los acordes se encajaban. Todo era como un rompecabezas en el que cada pieza que encuentras es la adecuada. Goodbye, please don't cry. We both know. Me harté de llorar cuando la escribía mientras en mi cabeza se agolpaban los recuerdos, los buenos y los malos.
Aquella noche, algo más arriba de las nubes se alineó. Tuvo que haber alguna cosa especial, mágica, incluso porque una vez hube terminado, y pese al palizón emocional, o quizá gracias a él, quién sabe, cogí otra hoja en blanco, apoyé mis dedos en los trastes y otra canción de la que ya os he hablado, Jolene, se hizo realidad. Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 please don't take him just because you can. Dos de mis canciones más celebradas y famosas compuestas en el transcurso de unas pocas horas. Si alguien estaba tratando de escribir música aquella noche, lo debió pasar mal porque las musas estaban todas en mi casa. Your smile is like a breath of spring, your voice is soft like summer rain, and I cannot compete with you, Jolene. He talks about you in his sleep, and there's nothing I can do to keep from crying. Ahora quedaba el segundo paso. Al día siguiente volví a presentarme en el despacho de Porter y le dije que se sentara y escuchara. Apenas empecé, sus ojos se llenaron de lágrimas. Cuando terminé, se recompuso un poco y me dijo: es la mejor canción que has escrito nunca. Puedes irte siempre que me dejes producirla. Trato hecho. Aquello suavizó bastante las cosas. I Will Always Love You se publicó el 18 de marzo de 1974 como segundo sencillo de mi 13º álbum de estudio en solitario, titulado Jolene, ya sabéis por qué. Y de ahí al número 1 en el Billboard Hot Country Songs, convirtiéndose en uno de los singles más vendidos de ese año. Dejadme deciros también que no fue el único. En 1974 llegué a tener 4 números 1 del que hablamos, junto con Jolene, y Love is Like a Butterfly por mi cuenta, y Please Don't Stop Loving Me con Porter. Please, please, don't stop loving me, for I couldn't live with you gone. Please, please, don't stop loving me, for I couldn't make it alone. Volviendo a I Will Always Love You, se vendió tan bien y tanta fue su popularidad en aquel momento que el mismísimo Elvis Presley se mostró interesado en grabarla. Yo no me lo podía creer. Elvis en persona quería versionar una de mis canciones. Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Pero luego llegó el batacazo. En conversaciones con su manager, el inefable coronel Parker, expuso que el procedimiento habitual e innegociable cuando su representado grababa canciones ajenas era que el compositor le cediera la mitad de los derechos de publicación. Y yo por ahí no iba a pasar. Era una gran oportunidad, pero algo en mi interior me decía que no debía hacerlo. Y con todo el dolor de mi corazón, no lo hice. You were always on my mind. You were always on my mind. Años después, en cierta ocasión, Priscilla me dijo que fue la canción que Elvis le cantó solo salir del juzgado tras su divorcio. Me quedé sin palabras. Tell me that your sweet love hasn't died. Give me one more chance to keep you satisfied. Little things I should have said and done, I just never took the time. You were always on my mind. Always on my mind.
were always on my mind. Iñaki de la Torre. El coleccionista de canciones. I hear the train a-comin', it's rollin' around the bend, and I ain't seen the sunshine since I don't know when. I'm stuck in Folsom Prison, and time keeps dragging on. But that train keeps rollin' on down to San Antone. When I was just a baby, my mama told me, son, always be a good boy, don't ever play with guns. But I shot a man in Reno just to watch him die. When I hear that whistle blowing, I hang my head and cry. Pues aquí continuamos en el coleccionista de canciones de la SER, viajando al momento en que surgió la música country. Hemos escuchado hasta ahora a los pioneros de entre los años 20 y 50 del siglo pasado, que tocaban ese country más hillbilly, más paleto que llaman, o más de pueblo. El más western, que era así el de más violín, el que sonaba un poco a los inicios. El country honky tonk, que llamaban, que era el de más fiesta, el de los garitos, el de los honky tonk, claro. Y el bluegrass, que ya hemos contado antes, que venía el nombre, pues eso, del color de la hierba, que era además más contundente, más elaborado. Y además hemos cumplido, por cierto, en la primera parte esa promesa que habíamos hecho antes de que casi todos los temas les suenen, así que así vamos a seguir. Pero ahora ya retomamos la historia a finales de los años 50, cuando se inicia la era del llamado Outlaw Country, que anunciábamos antes, que era luego ya el country que se hizo más famoso, el de más grandes masas, ¿no? Ese country de fuera de la ley, que es como se traduce la cosa, o un country más canalla, tiene un nombre propio que es el de Johnny Cash, aunque él, digamos que había empezado mucho antes, ya en esta época que oyen ustedes, que es la más, bueno, la que parece más Elvis Presley, que es cuando él estaba en Sun Records. Y de hecho el tema, fíjense si es fuera de la ley, porque el tema que están oyendo se llama El Blues de la prisión de Folsom, que no puede ser más canalla también, aunque en realidad tampoco cuenta grandes cosas. Pero aquí todavía el joven Johnny Cash estaba dando sus primeros pasos en el country más clásico, eso es lo que decíamos, aunque ya muy influido por el rock and roll que estaban haciendo, y en parte la influencia venía por su propia discográfica, porque él empezó en Sun Records, que es donde estaban grabando al ladito Elvis Presley y gente como el pianista Jerry Lee Lewis, que luego, muy gracioso, fue el que se pasó al country. Tanto este Folsom Prison Blues como su otro gran éxito tempranero es I Walk the Line, y salieron entre 1955 y 1956 y ya tenían un aire más urbano, menos festivo. También eso era cuestión de la voz que tenía él, que era más oscura, más poderosa, y ya se observaba que se iban apartando del camino del country de primera hora, y los shows además suyos eran bastante más salvajes, más punkis. I keep a close watch on this heart of mine. I keep my eyes wide open all the time. I keep the ends out for the tie that binds. Because you're mine, I walk the line. I find it very, very easy to be true. I find myself alone when each day's through. Yes, I'll admit that I'm a fool for you. Because you're mine, I walk the line. La música country es de la música mejor escrita que hay. No descarto grabar algún día un disco completo de ese estilo. Ed Sheeran, cantante británico de pop. As sure as night is dark and day is light, I keep you on my mind both day and night. And happiness I've known proves that it's right. Because you're mine, I walk the line. Si
bien, esta es la película biográfica de Johnny Cash, aquella que hizo, me parece que hace 10 o 15 años Joaquín Phoenix. Pues verán lo que decía antes, que los shows eran mucho más salvajes, ya estaban lejos de la formalidad del salón de baile de pueblo y iba a grandes ciudades y montaba grandes pollos, aparte de que él empezó a vivir la vida en todos los sentidos. Aquello del country fuera de la ley en realidad se refería a fuera de las leyes del sonido clásico del country. En realidad la cosa venía de ahí. Y eso implicaba grabar fuera de Nashville, que era como la catedral, y bueno, lo sigue siendo, y usar otros productores, otros instrumentos, en fin, arreglos distintos, empezar a abrir un poquito las miras del country clásico. En definitiva, lo que había que hacer era adaptarse a los nuevos tiempos, porque es que habían llegado ya los Beatles en los 60, Bob Dylan también a inicios de los 60, y andaban revolucionando toda la música que era más formal hasta el momento. Entonces el country dijo, bueno, pues nosotros también podemos salirnos de las formalidades y empezar a hacer cosas un poco más bestias. Ya digo que no es el caso de lo que está sonando de Johnny Cash, pero luego sí que ocurrió. Y si es por gente fuera de la ley, nadie mejor que esta estrella de los años 60 y 70 que se llamaba Merle Haggard. Decimos fuera de la ley porque realmente estuvo en la cárcel por un intento de robo cuando era joven. Y habrán oído de él su polémico Okie from Muskogee, que era una especie de himno de ultraderecha blanca. Bueno, en eso lo convirtieron, porque dice cómo debe ser un auténtico americano. Y no esos hippies, dice en la letra, que fuman marihuana y que se pegan viajes de LSD. We don't smoke marijuana in Muskogee. We don't take our trips on LSD. We don't burn our draft cards down on Main Street. We like living right, being free. We don't make a party out of loving. We like holding hands and pitching woo. Ooh. We don't let our hair grow long and shaggy like the hippies out in San Francisco do. And I'm proud to be an Okie from Muskogee, a place where even squares can have a ball. We still wave Old Glory down at the courthouse, and white lightning's still the biggest thrill of all. Yeah! Leather boots are still in style for manly footwear. Beads and Roman sandals won't be seen. Football's still the roughest thing on campus, and the kids here still respect the college dean. All together, everybody. I'm proud to be an Okie from Muskogee. Thank you. A place where even squares can have a ball. We still wave Old Glory down at the courthouse, by golly. And white lightning's still the biggest thrill of all. Okie significa natural de Oklahoma, es un modo coloquial de decirlo, y concretamente los de Muskogee se supone que eran los de pura cepa. Y claro, la canción suena en la película Platoon porque les están diciendo, mira, esto es lo que es ser auténtico americano, ir a defender el Vietnam, en fin. Este fue el creador, Merle Haggard, del sonido Baskerville, llamado porque era un lugar de California del que él venía y bueno, se dijo que ese era una variante del género. Y para seguir con la promesa de poner canciones que les suenan y para que vean que este tipo de música es más cercano de lo que se creen, pero también para que vean la influencia que no solo tuvo en el rock and roll, sino también en los mismísimos Beatles, aquí va un tema que el propio Ringo Starr versionó en un disco de los de Liverpool. Actúa con naturalidad. They're gonna put me in the movies. They're gonna make a big star out of me. We'll make a film about a man that's sad and lonely, and all I gotta do is act naturally. Well, I'll bet you I'm gonna be a big star, might win an Oscar, you
can't never tell. The movie's gonna make me a big star, 'cause I can play the part so well. Well, I hope you come to see me in the movie, then I know that you will plainly see the biggest fool that's ever hit the big time, and all I gotta do is act naturally. Un tema de Buck Owens que allí fue muy famoso, pero que los Beatles cogieron al vuelo porque el mismo año la grabaron ellos también. A Ringo Starr le gustaba muchísimo el country y el rockabilly, y entonces hizo versiones, por ejemplo, del What Goes On en otro de los discos de los Beatles y el Honey Don't. O sea que, en fin, ya ven que la influencia llegaba a todas partes y a los más grandes músicos de la historia. Y otros que revolucionaron el country y lo fusionaron con el rock and roll a finales de los 60, estos venían de California, si no recuerdo mal, y que le ponían una energía y una habilidad pasmosa, fueron la Creedence Clearwater Revival de John Fogerty, que en 1970 no se resistieron a grabar su propia versión del Hello Mary Lou, que había hecho triunfar Ricky Nelson hacia el año 61, creo. Hello, Mary Lou. Goodbye, heart. Sweet Mary Lou, I'm so in love with you. I knew Mary Lou, we never part. So hello, Mary Lou, goodbye, heart. Happy by one Sunday, flash of big brown eyes my way. Ooh, I wanted you forevermore. I'm not one that gets around, swear my feet stuck to the ground, though I never did meet you before. I said hello, Mary Lou, goodbye, heart. Sweet Mary Lou, I'm so in love with you. I knew Mary Lou, we never part. So hello, Mary Lou, goodbye, heart. Hasta copiaban los modos de tocar la guitarra, ese arpegiado del folk y del country, que era una forma que llaman el finger picking, que también se utilizaba al tocar el banjo. Así que, en fin, ellos eran unos grandes conocedores del género, la Creedence Clearwater Revival de John Fogerty. Y los años 70 ya son una verdadera época dorada del country en actuaciones, en discos y en shows de radio y de televisión, porque ya hemos oído al inicio a Lynn Anderson con su Rose Garden, que ya digo que fue otro de los éxitos de los que tiró Duncan Du en sus inicios, y que salía a menudo en programas y en todas partes, en la radio y en la televisión. Pero es que el propio Johnny Cash tuvo su propio programa, y el otro gran fuera de la ley, Willie Nelson, el de la trenza rubia, si se acuerdan, pues también se prodigaba mucho en toda la televisión y la radio estadounidense. Y ya en 1980 le llegó el reconocimiento mundial con este En la carretera de nuevo, On the Road Again, Willie Nelson. On the road again, just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends, and I can't wait to get on the road again. On the road again, going places that I've never been, seeing things that I may never see again. I can't wait to get on the road again. On the road again, like a band of gypsies, we go down the highway. We're the best of friends, insisting that the world keep turning our way, and our way is on the road again. I just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends, and I can't wait to get on the road again. Estas canciones no solamente se las ponemos para que vean los nombres más prominentes del country, sino también para que aprecien la enorme capacidad de supervivencia que ha tenido el género, que ya hemos dicho que arrancó en los años 20 del siglo pasado y que todavía a la altura de 1980 seguía dando grandes éxitos como este. Y lo que le queda de éxitos, porque sigue siendo junto al rap una de las músicas más escuchadas y más radiadas en Estados Unidos. Y ya casi cerrando el círculo del programa, volvemos a Dolly Parton, que en 1983 se juntó con la otra gran figura del country del momento, Kenny Rogers, para llevarse otro exitazo llamado Islands in the Stream, Islas en la Corriente,
pero ya con un sonido completamente pop, ya muy, muy estándar, muy para todo el mundo. Y en realidad era una canción que los Bee Gees escribieron en clave de rhythm and blues pensando en Marvin Gaye, pero se quedó en el tintero y la rescataron ellos, Parton y Rogers. Baby, when I met you there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart, we got something going on. Tender love is blind, it requires a dedication. All this love we feel needs no conversation. We ride it together, making love with each other. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. Una de las canciones preferidas de nuestra técnico de sonido hoy, María Jesús Rodríguez, sin cuya ayuda no habríamos podido llegar hasta aquí, y sin la ayuda también de las voces privilegiadas de Ana Mas, de Julio López, de Alma Naranjo, de Jorge Sánchez, de Carmela Ramírez y de Pilar González Ruiz, tampoco habríamos hecho nada en este coleccionista de canciones que hemos utilizado para pasearnos con las botas puestas y con las espuelas por la música de raíz blanca americana, y que acaba aquí. Se quedan con la espléndida versión del Rey de la Carretera, del King of the Road de 1965, que compuso Roger Miller, pero que Rufus Wainwright y Teddy Thompson grabaron prodigiosamente a dos voces para la banda sonora de Brokeback Mountain, aquella película de 2005. Nos vemos muy pronto aquí en la cadena SER, en el coleccionista de canciones. Disfruten de lo que queda. Trailers for sale or rent, rooms to let 50 cents. No phone, no pool, no pets. I ain't got no cigarettes. About 2 hours of pushing broom, bars and 8 by 12 4-bedroom. I'm a man of means by no means, king of the road. Third boxcar, midnight train, destination Bangor, Maine. Oh, worn out suit and shoes. I don't pay no union dues. I smoke old stogies I have found, short but not too big around. I'm a man of means by no means, king of the road. I know every engineer on every train, all of their children and all of their names, and every handout in every town, and every lock that ain't locked when no one's around. I sing trailers for sale or rent, rooms to let 50 cents. No phone, no pool, no pets. I ain't got no cigarettes. But 2 hours of pushing broom, bars and 8 by 12 4-bedroom. I'm a man of means.
Cadena SER. La radio.